Udah mati anak gua ada, cucu gua ada. Apa yang lihat sebelah? Begini tuan, begitu saya bekerja saya tugas di taman bunga. Nih, ada orang. Siapa itu? Nggak tahu. Si Daud apa siapa namanya? Dia pacaran sama anak tuan. Sama anak gua. Saya kan perintah sama tuan. Siapapun yang masuk ke daerah tuan, jangan lagi manusia. Binatang bakal saya nyot embun-embunan. Cuman ini belum saya nyot. Oh, jadi ini orang yang berusaha masuk ke perangkat. Ya. Hei, Ya. sini lu. Kenapa? Sini. Ini. Sudah nggak makan. Gua udah ngomong. Kenapa? Jangankan nyawa. Sedikit pun yang masuk ke pekarangan rumah gua harus dijaga. Lu gaji buta. Siapapun yang makan gaji buta. Ini orang buktinya. Ini orang begitu sampai ke taman bunga. Begitu anak tuan ke taman bunga lagi nyiram bunga, ini orang masuk. Kenapa sampai dia lolos masuk ke pekarangan rumah gua? Saya intip. Begitu saya intip, anak tuan juga suka. Dia pacar, pacar, pacar. Ini anak kur, kur. Mari lu. Di sini ada Haji Satjaya. Batang leher lu putus bakal gua sambungin, lu tahu? Duduk. Ini duduk ini. Nah, sekarang gua mau tanya. Siapa? Siapa? Daud. Dari mana? Salah. Dari keturunan siapa? Batang Kara. Lu jangan ngebohong di depan gua. Lu lihat di pekarangan rumah gua. Apa mata lu buta? Apa lu kagak habis baca? Tuan. Jadi saya nggak mau baca ya, Tuan. Tuan jangan rusak. Buset. Atau lu mari itu beneran merah bener. Eh, mau kentut mau beneran kayak mau kagak di urusan gua. Gua lagi Sama saya ngomong sama lu. serius suka dicari-cari. Sewot saya tuan. Kenapa emang lu? Hah? Sewot, pacar gua dijadiin bini sama lu. Ini yang mau ngomong gua apa lu? Orang jahat. Tuan Patih. Yes. Lu yang diam di sana. Iya tuan. Sial amat lu. Udah makan gaji buta kerja di Kamu makan gaji buta. Nah itu anak orang masuk ke rumah tangga gua kagak ketahuan. Ketahuan. Ketahuan di mana? Duduk. Lo sekarang udah kagak sopan masuk ke pekarangan rumah gua. Hmm? Lo tahu siapa gua? Belum tahu. Dasar orang kampung bau liso. Nih, tanya sama orang di mari. Siapa yang kagak kenal sama Patih? Hmm? Jawab, jawab. Jawab. Ayo jawab. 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 Udah. Gua kapan marahnya gua rencana. Mati, mati. Lalu kalau belum puas tadi di pekarangan mau dimampusin, mampusin ya anak. Lagi kalau yang melanggar sampai ke rumah Tuan Patih, mampusin. Lah iya gua barusan ngomong, gua kapan beresnya ngomong rencana amat. Udah yang diam di sana. Daud, Saya Tuan. kali lagi gua bilang sama lo, hah? Mampus sih enggak sih Tuan. Biarin ntar dia pembayaran dipotong gara-gara bangku patah rencana amat ya anak. Ampun. Kata gua goblok dia anak. Rencana. Udah kemari. Gua ngomong beres. Rencana amat lo. Udah lah diam ngapa lu di sono? Sial amat lu anak. Eh. sini ke gua lagi aja ngurut kaki tuh. Lu eling tangan lu udah hilang satu tuh kelincing, dadak amat lu. Lalu bangku lu lawan-lawan lu. Udah bawa ke sana ke belakang. Gua timbak kepala lu. Tuan, apa? Ini orang udah melanggar. Udah lu diem di situ. Asal gua lagi ngambek lu ada aja ikan lu. Daud, Saya tuan, ini hari lu berurusan sama gua. tuan. Sebenarnya saya tidak sengaja masuk ke harapan tuan. Sengaja apa tidak sengaja yang jelas lu udah melanggar aturan rumah tangga gua. Saya tuan nggak bisa baca pelang tuan bahwa itu Jawab sejujur-jujurnya. Kalau tadi gua jawab sejujur dah. Banyak. Bos, lu mah diam aja sih. Ini bisa-bisa bukan dia yang mampus, lu yang gua mampusin. Sesewa begini orang. Lu sewa jangan gua muka gua lu sikur. Dadak amat. Katanya ada di situ. Asal gua mau ngomong nandak. Apa lu? Nih, gua tambahin. Ya, di sini. Orang nggak boleh tahu sendiri. Harus nurut. Ini kapan habisnya rencana? Tuan, tuan, tuan Pati. Ini gua kayak kagak ada harganya gua jadi pati. Gua jadi torek. Kau, Saya tuan. kali lagi gua bilang, lu jangan sampai kurang ajar. Lu jangan sampai kagak punya tata krama sopan santun masuk ke perakarangan rumah gua. Tuan, Hmm? pun sudah saya katakan tuan. Gua lagi ngomong. Pegal amat nih jantung ini. Saya megang sepatu, Pak Pon jatuhnya ke saya sih. Nah, ya terus. Ada maksud apa lu masuk ke pekarangan rumah gua? Tuan, sebenarnya saya kesasar tuan. Kesasar. Saya tidak bisa baca tuan, nggak ngeliat pelang. Lu kagak sekolah. Kagak sekolah tuan. Apa lu kagak lihat merek segitu gedenya? Saya tidak ngeliat tuan narik tinggian. Setidaknya lu tanya apa centeng gua. Ya. Tuan, dia datangnya terlambat tuan. Lu ada maksud apa sama anak gua? Hmm? Ada maksud apa? Nanti gimana gua pengen jawab lu marah-marah mulu. Dengerin aja diam-diam situ. Tuan, sebenarnya saya sama anak tuan bukan karena saya suka ataupun dari mana-mana anak tuan. Apa? Lu suka sama anak gua? Enggak tuan, sebenarnya suka anak tuan. Lu jangan dus. Ya Jangan dus. ilah. Kalau lu kagak suka sama anak gua, kenapa lu ada di tangan gua? Tuan, Udah saya bilang saya kesalahan tuan. Ilah, tuan. Kalau kita- Enggak. Ini tuan membernya panjang amat. Daud, Saya tuan, lu kudu mikir sampai 12 kali. Paham lo? saya sudah mikir tuan. Lu dari keturunan mana lu pengen ngedapetin anak gua? Memang saya ngaruh masa tuan, saya orang pedusunan. Kalau emang ngerumasa lu pikir, lu tuh kagak pantas jadi mantu gua. Tuan, sudah saya katakan sama anak tuan kelas kepala masih aja demen sama saya tuan. makanya lu mikir. Anet. Kalau mau nyetak ke gua. Mikir lu orang susah, babi. Yang benar mau punya otak. Tolong. Nah. Lu orang miskin, Iya lu tuan, orang susah. saya tahu kesini Lu tuan. kagak pantas jadi mantu gua. Tuan, sudah saya katakan sama anak tuan bahwa saya orang susah, orang pedusunan, bahkan saya sebatang karat tuan. Tetap anak tuan demen sayang sama saya. Gua kagak mau peduli. Gak bakalan anak gua kepincut kalau kagak ada akal bulus. Anak gua kagak pernah kemana-mana. Lu tanya ke gua. Lu jangan coba-coba pengaruhin anak gua. Tuan, saya nggak pengaruhi anak tuan. Saya tidak bermaksud apa-apa sama anak tuan. Udah, pokoknya gua kagak percaya apa alasan lu. Wah, udah di sini. Bicarain. Iya, Baik kalau gitu. Tuan, ini hari lu harus berurusan sama gua. tuan, Polsek sektor. tuan jangan tuan. Kagak kenal sama gua, Pak. Tuan, saya tidak ngomong soal Bagus. Itu baru tuan. Ini kapan kelarnya? Tuan, jangan Tuan. Ini sepatu gua mana ini? Bodoh. Tuan, pantai pakai sepatu sama Udah, ayo bawa. Tuan, jangan Tuan. Mulai hari ini lu Tuan, ikut gua. Tuan, jangan Tuan. Pokoknya lu gua penjarain. Ji, jangan tuh saya. Lu udah melanggar aturan. Saya nggak salah Tuan. Udah lu jangan banyak bacot. Eh, bawa dia ke polsek. Ayo. Dadah. Udah mau coba-coba. Hah? Apa kagak tahu? Tahu kagak, Jaro? Hah? Ini pasti orang yang paling terpandang di wilayah sini. Orang yang paling kaya. Jangankan gembong-gembong rampok semua takut sama gua. Anak kemarin sore udah coba-coba masuk ke pengarangan gua. Jadah. Pokoknya kagak gua kasih ampun. Nih anak harus kena ke penjara seumur hidup karena udah ngeganggu ketentraman rumah tangga gua. Gua susul ke sektor sekarang. Baik kalau gitu. Ya jangan Bang. Bang. Ya, saya dadam nanti saya. Siapapun yang melanggar sama Tuan Pak. Udah saya masukin Tuan. Saya gembok 18 gembokan. Pokoknya lu kerja yang benar. Udah tenang. Sampai ada orang. Iya. Iya, lu. Ngapain lu melototin gua? Ngapain? Lu melototin gua. Kau dia melototin. Dia melototin dia ke tangan gua ke muka. Ya silakan yang di sini aja. Karena begini kan, Tuan Pati tenang-tenang aja. Biar ini urusan saya. Ini udah kagak aman buat gua. Jangan lagi baru manusia. Seekor macan pun sampai di sini. Jangan lagi manusia. Kemarin 8 harimau. Begitu saya pelototin, diem melotot aja. Yang harimau yang dalam TV. Tuan tenang dulu. Iya. Benar. Kalau ada apa-apa lu bilang ke gua. Udah tenang. Iya. Udah istirahat. Iya udah but-butan aja di sana udah. Sial majikan mah taunya istirahat tinggal keamanan. Gila puyengnya. Baik ini hari. Meskipun saya sebagai seorang keamanan, siapapun yang sampai ke daerah Tuan Pati tanggung jawab si Majar. Baik ini hari. Berangkat dari dalam, saya awasin bagaimana baik.